Ihi akka, azul i tikkelt nniḍen, surfet-iyi, yeḍra-d un problème technique, le son, yeddiṭaci-d microphone, ur rriɣ ara ddehn-iw, wer dakini, wakini, yeddiṭaci-d dihna, donc ur d-yettbin ara le son. Ca wen-d-iniɣ, wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ akkagi tura. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-akini n wass n lǧemɛa, 25 ɣuct 2023, wen-d-qeddmeɣ taḥawact isallen n wass-akini, mačči aṭas, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, d ass-akini ayen i d-yerran lwelha, d timlilit i d-yellan, d timlilit amicale i d-yellan di Tunes, di Tabarka, di Tunes, gar terbaɛt ilemẓiyen, surfet-iyi, gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt n la Jeunesse Sportive El Ɛumran, i terbeḥ la JSK tlata yiswiyen ɣer yiwen, tlata yiswiyen i d-yewwi Buɛaliya dqiqa tis 23, Belac di dqiqa tis 66, akked Matuti di dqiqa tis 90. D ayen yessefraḥen imi tebda akkagi tura, trebbeḥ akkagi la JSK. Donc wakini d timlilit tamezwarut gar xemsa temliliyin i tprogrammi déjà la JSK, balak ad d-ilint kter. Donc imi terbeḥ akka la JSK, bac kan ad wen-id-fkeɣ d acu i d tarbaɛt i d-yuraren, anwa i d imyuraren i d-iprezenti Buzidi, d wikini. Deg uḥric amenzu, première mi-temps, Ḥadid, Neccaṭ, Ben Zayed, Dris, Suyad, Ben Dawed, Buxencuc, Ayt Ɛetman, Buɛaliya, Ɛemran akked Berkan. Deg uḥric wis sin, akka tettwalim, d Ben Rabaḥ, Neccaṭ, Ben Zayed, Geṭṭal, Buḥkak, Ɛemric, Bumecra, Matuti, Belac, Muxtar akked Rejam. D wikini, ad d-nini kan ḥaca sin yemyuraren i yuraren timlilit complète. Bien sûr, wikini d Neccaṭ akked Ben Zayed, wiyaḍ akkit ttwaremplasin i la deuxième mi-temps. Donc, malheureusement, akken t-id-nenna zgelli, xas ur d-yeffeɣ ara ṣṣut, la communication la JSK ur d-tefki ara en direct, tezmer normalement ad t-id-tefk, mais il paraît, yeffeɣ-d lexbar belli llan wid i s-yennan ur qbilen ara ad d-yili direct akkenni bac la discrétion ɣef leqdic i txeddem la JSK. Bon, d lḥeqq-nsen, imi ahat nutni yeẓran tamsalt akkenni. C'est dommage kan i les fans ad walin amek i tetturar la JSK, ad ten-rassurer, ad ferḥen yes. Déjà le résultat akka, 3-1, yessefraḥ le résultat akkenni. En attendant tura timlilit i d-itteddun ass lḥedd akkenni gar la JSK akked terbaɛt l'AS Soliman, la première division i tetturar akkenni. Sin ɣer tetteddu-d temlilit nniḍen ass n 31 ɣuct akked terbaɛt n AS Ariana i s-qqaren. Umbeɛd, tarbaɛt n la JSK ad d-terzu ar Tunes, le 1er septembre ad ṣubben ar Tunes, neɣ ad d-alin ar Tunes, ça dépend amek la géographie dinna ɣur-sen. Lmuhim, ad tṣubb di Tabarka ar Tunis. Di Tunis, ad turar le 3 septembre, nettat akked terbaɛt n Cabab n Bizert, le CAB Bizert, deg unnar n Cadli Zwiten. Umbeɛd, ass n 5 septembre diɣenni, ad d-tili yiwet temlilit gar la JSK akked terbaɛt tameqqrant yettwassnen deg zik, Club Africain, donc le 5 septembre, ɣef 4 d uzgen. Yeḥma lḥal daki ɣur-neɣ, yeḥma lḥal dinna ɣur-sen. Ɛla ḥsab akken t-id-nnan, nnan-ak, nniqal le match ad t-uraren ass-akini ɣef 4 d uzgen, taggara xelfent neɣ wexxrent armi d 5, nneṣ n ssaɛa i rjan, xaṭer yeḥma lḥal aṭas. Donc, voilà les conditions i d-yellan. Donc, d tagi d l'équipe i d-yuxmen, i d-yekkan, ma d les buteurs d wikini, donc, d Buɛaliya, Belac, Belac yewwi-d yesmuzgut-id iswi-ines di dqiqa tis 66 sur penalty, Matouti di dqiqa tis 90. Teffeɣ-d une petite vidéo kan n Belachi mi d-yewwi iswi-ines s penalty. Tecbeḥ, d ayen icebḥen s waṭas. Yiwet yettiri sak, ulac akk lhedra deg-s. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Voilà, pratiquement d aya kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini. Azekka nwali les réactions, d acu ad d-yini Bouzidi, d acu ad d-inin wiyiḍ ɣef temlilit-akini, les enseignements, d acu ara d-yilin, d acu i walan nutni en tant que technicien de la JSK, est-ce que yeɛǧeb-isen wayakini, neɣ yella wayen i ixuṣṣen. Voilà, ad nuɣal tura ɣer kra isallen sya u sya yeɛnan idles. Ass-akini kemmlen wussan umezgun Bubker Maxux di Tifilkut, mazal ttkemmilen, iḍelli i tebda la manifestation akin culturelle, ad tkemmel arma d 28 ɣuct. Sin ɣer-s diɣenni ass-akini yessuli leqdic n 3 ayyam, ussan umezgun n At Wasif, d tajmilt i Muḥemmed Belḥanafi, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Donc, ass-akini, tameddit-akini, neɣ deg yiḍ-akini akya, ara tfak la manifestation akini. Ɛellawa Muḥemmed azekka ara yecnu di Lkazif, di Sidi Ferreǧ, wi bɣan ad yerzu, aɛeẓẓaṛ ccna-yakini neɣ lgala-yakini ad d-yili ɣef 10 n yiḍ, wi bɣan ad yeḥḍer, ilaq ad iẓer belli ad ixelleṣ 700 idinaren neɣ 70000, win yebɣan ad yekcem ad d-yeḥḍer aɛeẓẓaṛ-agi s ccna, lgala-yakini. Lani Rabaḥ, netta ad yecnu ass umenzu n septembre ɣef 5 n tmeddit di Greenland Park Ukfadu. Lani Rabaḥ, un très bon chanteur, un très grand artiste. Ziɣenni, ma tebɣam ad truḥem ad twalim, c'est l'occasion. Timeɣriwin i d-itteddun di tudrin, tameɣra-yakini n tbexsisin ara d-yilin deg Illuyen, di Lemṣella, taddart n Lemṣella, ass n 31 ɣuct akked ass amenzu n septembre. Ma tebɣam ad terzum ar dihina, donc, ad twalim tameɣra-yakini, aṭas n leqdic i yettilin, mi diɣen i ttawin tibexsisin, c'est l'occasion ad d-taɣem tibexsisin dinna ad rexsent cwiya par rapport ar dakini marché couvert anda llan kra ɣellin fell-asent le monopole, ad tekcem kra kan lɛali, ad tt-refden, ad tt-aɣen, umbeɛd ad as-ssalin ssuma, ssaɣlin-tent, ar tura ugint ad d-ṣubbent i 50000 d asawen i tbexsisin dakini di lmarché couvert, daki i temdint n Tizi Uzzu, malheureusement. Meɛna ula deg iberdan wala lǧiha n Wad Ɛisi, llan wid yeznuzuyen dinna, ɣlayet dinna, dinna i ɣlayet, ula daki lmarché couvert, yeɛni, ad d-truḥeḍ ɣer lmarché couvert dakini, ad d-taɣeḍ tibexsisin irexs cwiya, ula deg iberdan, ladɣa abrid n Taxuxt, uqbel ad tawḍeḍ ar le Relais Vert, l'hôtel-nni le Relais Vert, uqbel, llan wid yeznuzuyen ar d ukessar, ɣlayit i 85, 90 i lkilu, c'est cher, vraiment, c'est cher, tibexsisin aseggas-akini. D waki kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, surfut-iyi, yeḍra-yaɣ-id un problème technique. Voilà, surfut-aɣ, daymen iḍerru-yaɣ-id le problème akini, ma ur rriɣ ara ddehn-iw ar winnat dakini, ar ṣṣut, imi ara xeẓreɣ dihina deg winnat, am i walaɣ Ḥsen Saɛduni, yenna-d dommage, Muḥend, 10 minutes déjà sans son, suref-iyi, wellah ma ẓriɣ, Ḥsen, voilà, tura, j'espère que c'est réglé, le son yeqqel-d, teslam d acu ara d-awiɣ, c'est d aya kan i d-ḥawceɣ i wass-akini, y a pas grand chose comme activité. Voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.